Momai mabwonyonka gateba. Simba bwarati kokoira obeka Marioko chinyagitari. Marioko narege susu. Simba bwarati kokoira okonya bataka obarike. Abantu abataka mwarikirwe. Aina aromota etutagenderere. Bemana. Tua kole tama mocha manene lakini Nyasaye kole ki. Tugachore mbarambamba. Mumanyete mbarambamba. Omo abantu abali mumara barwe university. Eseminege ntekia. Gotwa eto monte nchogu no rusho mwali mwe secondary acha somie primary. Gotwa kole tama goso. Ko monto bweti maina sigarere gavana e county ya sinyire pi. Your Excellency, igototegete gokoire na basie bono na yega bana kwanzira boniga you are the Excellency Kisii County. Ole te Kisii County eirane ewe egento tokoro ke city. Tari buna bono kogenda kwa buganga marigiti na robi ali stoko ira matoke. Ntomanyete ngangwa akorete buyenga kikwarenge omochumbo jari bali masaba na kwaliete libagara Kenya ngimanambe yemo. Okorege ntekyo muneko yarekana n'abantu bali babutetu korwe county aba embarambamba yabutete twagosoroire buno kobogorie bukugoro igoko bekanze obairanie gasi bose mbuya natebire asamarieta mumanyi ngoro kuba machoge yasiekire jikura moko nyora korubo machoge kuchiakea ntamanindi na moja biamono nje natumuga kimwaka nkambo machoge yona de tegereire buna nari ngari nkirete iyo ndunata te komanyanga abanyari bari mbare naba machoge egiagera opinion boro yasogete na machoge batangaine eria bwate 39 asomoske excellency machogo tigamba te abanyari bariga inu nabasweta in fact omomurori ole bosonga irane kabere acha titu ko irabane school ntunto go chikonya kote buna na amasi abangina na inu tiga mangana ya amasi obosio musacha nanya konya ari ko goro obosio obomo ngonya andi ko goro mongnone chibesa chigocha chirane county chirane echons bibana mbaye bakorikwa abagera bari kirari baita abantu ogendo bogori abibago na bibaga korikari mwa igurinde karacha rugura ogotenga nguchara gusaribwo mugambi esekiali machunga ira abantu ngabatiringe bwoye abuno mugambi omwana oria ekarago chakobao bosi mokani ngaira ngora gambera abantu ka abantu chibese cyabo omachoge yaitabire na esekiali machogo na inu itaba kamoranje ngorera ngo igwanya tubwatinda amwe mwiri na yuba goteba pastor batenga tokorora nonde bubi ngorera iga biyamore naende nje ngoro kuna Getruda Mogoi abange mbaro Mwangi gure abande mbaro mokondoro mtandao na royo gokwana lero nje ngoro kuna daktari gose pastor Getruda Nyatichi Mogoi igomete Eldoret lakini ngoro machoge oborabu igonga nabatule timu enene ngoba chakira kwanza my condolences with your family my tomongi na karuro robo kendo ngoba baro montata anyale goichori lakini rende to ko basabira omurembo Nyasaye abarende nande mutwaro gotoerero tingana rinde ekarongo kwana igoro yabanyina omongi na karuro muchi omongi na nere the first mentor nere the first prayer warrior tubuate gosenabo bona barayimbu yamole kosika murabangi nabana abayu nabasaye amasikani ntate mo abangi nabege ntegetangani abangi nanto isene tokona kwaye kushilingi 200 nechireso na kinaki nto isene tokwaye kuchibasa chigo kale bintu byaito twegorere chi t-shirt bone yange yekoro kwa irungo nyebekore myaka 5 ekoro kwa irwo isiringi 50 echo ngokorenda chire 5 years totagwanja toigora maisa ito around yetu beka abantu bisi baisaine gokoregasi abantu bale competent abantu bamanyete bunanga resources chiko ba utilized abantu batali convert yabasaye baito into goons ntwakarare chisegi kusikweli
lakini siku hizi ntochi manyarati toko na kurutana abano mato mongina ngo igore bukaro mwana gako wase na kyoko igwenda mongina kyo tagete korro mwana yo gutumeka n'abantu skari bune daraja goita abandegero monta service na mwishowe kentonke yakuba abangina tubaba ngai nyakoera ntuna bangi tole tiga mangana yobosi na igwa tigato babanta bangaini this time tuake kura gochaka number 1 bunabone keroko rumontago ke jeli Fred yote nini Matiang'i ngakyo monto yebirangara bya nebi ya kweli omongina nobo mwana obwatari ichara ligo iteramanira no tagani omonta mo kalira cheche kweli omonto kalira Matiang'i achichere mwakoroe moira tanti maiga kora na nere egento kende bya mono mugambira runo ikaransta nana gukwana soro lakini asiya ikeira pone tole nae no narenga timu hiyo lakini kana nyorire results I'm so much disappointed na ande bona nabongo tanga kinya sako bwatesi na incherende karana atenire igatindi gotene nabo samai moroche ningi saina kama women rep ningi saina moroche kakini ntabwata virangara na no maverano to saina kongira wisi okay na basabire ngaki na inche na arata arire epale yabona na inche ngo sabande ngaki gaki timati kora mabantu lakini ni maite ko kara magenderero na basabire serie tali ya Yesu oyo le igoro mono a message eba kone in a divine way mwange chikora na inche kinanga kiekire mbuya mole. Thank you very much. Erongori esokaka abantu babensiye bakobori mu president number 1 agoro kuyoro bagoroka William Erode Kasongo amana Fred okelo Matiang'i ngai mota etende nene na ngora ndo ya mwana chukula ezema Matiang'i na tene niro igana akori na ndo tuka ndo pesa ojera William Matara pia na gekona ena ndende amago gorogorete limachoguombaki oyora ngobori arobo governor omontonde nero ikaransi tekerogo okoro kwarati okarego kama goteba ngerengo kamare ago kama tima etiko somabera imwanya rodire bono omogako oyo machogu ebare na Matiang'i oyo ndogo kama okoro kwarati ebare na William Ruto ingomota etajorobo gaba nobo noyore na Matiang'i gose noyore na Ruto igobona tigata choro mga kwanza na korro beiri ayabona public person to koro egendo kio moiso na borio mondo koro kwa Daniel Manduku namba 1 ngamu advice ngamatebi tegerera omugaka professor na agamba omugaka Ezron Manduku na agamba omugaka Moindi akagamba omugaka Machogu akagamba to vaisa kobeke presidency embe otaigo balance okoreta matanga buna ya manene chiri bwibere indu chiri bwibere ndarikerogo ntabaru ibere mwabutete emonye tabwati kende mwasugunane teru ibere na era rubere gaki orioreta batenga twarure warning muno munyari bari chiri bakonda barusinke oreta no ne chiri bwikomi ko zabana gaki enambe nde yo moiso CDF emoko abantu chiri bwisato motige iwesekanavyo moru chibesa chinke bisiri ngiri bunane bunanchege konengo chikorwa kana bero muchumbe aitari buya tigankorera umweshimiwa nje nabwo atakende kenne ndaitensa babantaba ngora ngabache bangakire chikura mbo muchumbo nyari bani masaba tinya gosieka karioka na tiga kerie getambe ngosieka na chirekange ekingo tangana momai mabwonyo nkaga teba Simba Arati kokoira obeka Mario chinyagitari Mario kanarege susu Simba Arati kokoira okonya bataka obarike abantu abataka mwarikirwe aina romota etatagenderere Bemana
family omwaka anyona n'abantu bonse bekenyureke na inche nari koireri bageri korete ngora yane ntebe pora somwaka asengenje okurara kumungina bari mutamanyeti asamarie tankoro kujairas buranda CPA ose monyo mumanyete monyo jaiteta tuabwate gasi nkonguna na uyo Minto Benson kiraga gaitaiga ibagatwara gwakera maguru akanyonseria okoboko wono timanyetie Sara matanga buna na babwana toja namba 2 abantu ba Minto banyari bari masabo nandi muigwete buna abande batotebiria itutagete totebanie kene tutari kungainana this time abangina muikaransa na bagaga inche bune monyo tutaragenda kubanga mangana nyari bari masaba itutagete totebani boronke amangana gesusu eise koba no muntu oteneine gesusu otagete kuburi obo MCA onye tawo kwane ngana yo mwaka machogu oitari guchigotegererwa itutagete totebani ekene abana ba Minto Matari baraba MCA ibagusibichi suguri batumwitinga inchonye netinga ngo chigotomwa kumuranche mungakira nintagete nge guchikura no mugaba no guchikore gasi umugaba no ramanye chisabu na njende CPA sagana na korora kururo mochere nche na karure bake bitume bunia kono nae kararabia naende nto tebya abantu baituga twarange delegation twamanya gotebya abantu baitu na support ya serikali bantu ngorangiri kubare kuruburensi aria delegation gocherora banza gotebya una ba support ya serikali ntuto go support umweshimiwa okurukwa Matiang'i abuna otore twensi onye wokorangiria abantu baitu wacha kubateba support ya serikali turiko batebigoro ya machogu turiko batebigoro ya Matiang'i ese gine ndoro buyamono sana nyasaba senie emonyereri busime kabisa ngochere omugako oria komotigira ande tigara tutebi ni maitha nabwatingana Biabora sana mheshimiwa my brother kwa niaba ya family omugaka nyona pole asugusiriri gomongina omugusia tebete nga makweli mauya uyetimo kiaraka uraboke ngombe utakuri nyama ikongo mugusia tebete nga makweli atora mintombu surasi mekancha gweli gigesangio pole asugusiriri gomongina ukuno gwako kobera kini tunaacha katika mikono ya Bwana ria kabirego chomo elyo njesa maleta nenkuru kwa Mosoti Dennis oseba kondangalie mburembe nchegondo muraibu abasase county ya Kisii abantu baitu banyari bali na abantu baitu ba Kisii county bonse bachirega iga abantu abange gose percentage ntambe nine ya kirega iga ebacha kwani hapa yo musige machogu komwa pole na inche bune mburembe na achirega iga kwani hapa because machogu no mosani one na achire komwa pole mbobe na akora kurubonjari bakaiga eria kabera abantu ba Minto inche nigonde omwisa ukuraria Dr. Fred Matiang'i chikura Matiang'i ko yaro president 2027 na ande mu maita abantu ba Minto it's in public domain na boigo ntaeta go teba nga bagusibo spi bali bago support umuske Dr. Fred Matiang'i kobe president ya Kenya 2027 abo asomoske macho gwaro bakwagi musike Fred Matiang'i omugongo na intu ntoko bagi omugongo ege ko gero musongo gago teba nga scratch my back I scratch yours omusike macho etimu eli mogotara nero omusike Professor Sammy Ondari etimu eli mogotara nero omusike Chris Obure babo jane tongera abantu bali bonse pimo go support Fred Matiang'i na intu buna bagusikwa ni jumura onya mutaga na intu toba sukume go chimosio na intu no tore maega ya ino amangana ina mabale tiga abantu ba Minto nkwane lyo mo elyo ngoteba iga abagusiba Minto mugusia goteba nga bamuranya mambe bakuri nyama yeritana no motemo ikere basangania maraye gechuge abasaye ba Minto banyari bari I want to urge you as a youth president for Kisii County, let's register as voters. Jirate yo tora abeke macho wabe governor ya Kisii ngonye tubati chikura.
njira tureyo turabeke Dr. Fred Matiang'i abe president ya Kenya 2027 ngonye tutabwati chikura. I want to urge young people so that we register as voters come 2027 tumanye go akabantu abatwaete chikura bago tutebie bintu tutari koigwa ngatorie bintu tutari koria abantu ba minto ngwanya muregentekyo abara itwachorete last year election bachakire go tutebi tori chinkonye tutari koria bachakire go tutebi tori chinsu tutari koria mwancha mangana iyo igo tutagete ko kore gintu mugusia okwana omugusia goteba Dr. Fred Matiang'i to be the president tuatare Kenya ngima ogende Kakamega ogende Mombasa ogende Viga Matiang'i abantu ba okwana abantu banyalibari na intu tigato sugume Matiang'i abe president banyalibari no musikoyo Fred Machogu abantu bamita banyalibari na abasaba na abasorra nchebuno musawo gokina timo basa kwebo mugako tara nere ngora kona kogosori ari na abantu konya kogamba ari na abantu abanyabari kabari cherimo na intu abanchari konya kogamba tore konya kogosori tore ekere gocha goikera chinga kiecha abantu baminto ekere gocha goikenga kiegio onyore nga bintu byonsi pi chinsa chaere twachire nyumba nyasaba sese ni bunyumache maya omoishitinda yarieti biamo nanje tiandu de toro kyane gaiga. Thank you, God bless you. Thank you.